أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. Assalamu alaikum, Wakomori watukufu, wajamalifu, ngamumnikoni zintrosa za kiislamu, za kibinadamu. Mwenyezi Mungu yadjo rirenda wana maislamu, yadjo rirenda wana watukufu. Mwenyezi Mungu yarinike haina ndrongoo rizitsahao, Mwenyezi Mungu yarikusudiye zo. Nike tsumu rifungao, Mwenyezi Mungu yaikubalie. Ridje rikene mu rifunge na za sana, za sana, sino wana no wandrume, no wababa, no wadjuhu ne zilembwe, insha Allahu Taala. Mada nipvia pvanu leo, nde mada ya Belu, nimfereshe, yapvo yabuwa chambre froide, yadja yakaze ze bei zahe ze mfi, nimfereshe, ye Msaidie pvahe, ministre wahe ledima, pvo yabuwa ye ledima lilo Komori, ze ndrovi, yakaze ze prix za ze ndrovi. Nishifereshe Joy ya madja shamfi, pvo yabuwe ma Joy pvahe, yabuwe ze prix. Nirongowe tsena, nde zahe mwanamshe, na waona juzi wakafanya interview ya concernant ye nyumba yahao yarengwa ne mahakama. Na wona wakafanya interview ya uka ngwadjahiyo ezi haki zahao, wahundre nyumba hao. Si wandru washe wa Komori narihime, ba ngaridhulumiwao hakuu. Kamdru ono mwanamshe himi pvanu, ngudja ezi haki zahe, ritsanganye pvwadzima, riwane bwana risaidie mdrumshe Mkomori. Hauka ye mahakama yahatru, kayitsi mahakama, sha ngaona kama. Karitsina mahakama, nasi rambwa ngapvo wanaume hatru, na wandrume hatru, wenda waroha, wenda wasoma, wasoma widzi, na ufedhehi na twabia mbi, na malamafu. Irendeha ye mahakama yahatru, yarendeha ntorenge. Amumrongozoni nyi mahakama. Mkene irumbi, mkene muhapureho, msaidie. E mwanamshe, no wana ahe, wana ahe wararu, ne mna mwanamme ola, mre matso, mfikiri binadamu, mfikiri Islamu, ba ngamwambo nyi maislamu, nyi mafundi, muhime, mdai ezi haki zahe wana wala. Hauka handani, e mafujari, madhulufu, kwa unuhaya, watsona ubinadamu, watsona sheo, wabongo wavayao, no ngwendo wazi, wafanya yazo nazira. Wakati kao nazira, wakati yakafanya ze ndrongoo zila, hakana no wedzi watukufu, wedzi watukufu wanu. Sha wakawa wende waminimize nazira, wamenyela nazira maesha yahe, raye, re mdzadze, re mdrume, ro wana ahe. Leo idja, djana tsiono interview, yakaupvirwa harumwa mdji wa Mroni, ya wanawashe, mdrumshe hama ndami, na mna mwana, karahundre bac, Mwenyezi Mungu ngudjo mtumizize au msomo yahe, yende yasome, yadje yahundre mavuna, yasaidie mdzadze wahe, yasaidie ne famille. Sha tsika udja pvanu ndrongoze e mahakama. Mahakama, namkene mba ubinadamu. Wewe, Joy wa madja shamfi. Joy ngawe ministre wahe mahakama. Ramatso, bo Joy. Tsena ngamheze le djina hangu pvanu. Nyinyi, majuji wedzi, nanyi, mavuka wapvungufu, watukufu, namre matso, mweshelee ufa hanyu, mweshelee wandruwashe hanyu, mweshelee wanamwazaya, mre matso, mnike mdrumshe ola e haki yahe, yamnike, mumnike nyumba yahe, mtsimdhulumu. Mtsidiwaze ka pvanu, ngapvo pvanu ridjo kahenda, na hapvo karina kahukumlwa. Sha ini mdru ngudjo kaudjihukumlia izo yarenda. Amumrongozoni nyi mahakama, nyi manakama. Hauka kamdjasoma, sitsodo dja pvanu ka kamdjasoma. Tsimdharau nini, nyi mavuka, na nyi majuji, wedzi, wapvungufu, mwakantsi yapvo, mtsongo sidjini, yentsi. Tsi haki. Tsi haki ze twabia bo mahakama, mwafanyie mwanamshe ola. Namnike mwanamshe ola ezi haki zahe. Mweshelee ka nganya wanashe hanyu, nganya wandruwashe hanyu, mzalwa. Ye mwanamshe ola haremedji, hadenge, halili, tsi denge, tsi lili. Ena wakati naona interview yahe mdzadze ola yakawifanya, Mwanahe yahundra bac. Na mna mwana mtiti bese pvala tsidjo la ngena 2, tsidji 5, tsidji 6 ans. Watreneo watsuhundra pvolala na apvo wakana shahao. Sha mrendi hawedzi. Bo maavoka, bo majuge. Mrendi hawedzi. Ngamsidjiniyo ezi haki zahe mwana mkomori. Mrenge mahakama. Muyafanya mahakama ya kiwedzi, pvolo nyinyi nganyi wedzi. Na mnike udjukana haki, yanikwe haki yahe. Bayi nde mana ridjo pvanu, romrongozani bo mahakama, bo nakama. Mwone haya, na nyinyi nyontsi piya. Na inga mwezo dji pvanu, bo wanama, bo wadzadze hangu. Yenu udjo endo mahakama, hende haziniwa. Harengwa mapesa mba unike, ba mdjona na hudjailiye, mndru yedja hamweze rezo, yatsidzihele bwidzi ilo. Ngamutukuzo bo mdzadze hangu wakati wono fanya interview. Naona ntsudjuwa ula Alpha, ntsudjuwa ula ndopvi, wende hata uremedji ukaulila. Hwamba ngapvo majuge na maavoka wadja wamziniani. E maavoka bo mdzadze hangu nihutukuzao, hau bo zuki wangu. E pvanu hadja pvala ngo wasiri. Ona zidjomba walo mahakama, wanu kwatsubidi wado siriwa. Hauka mndru pva siri, hata shati, hata makoshi, hadjisitiri waye. Hauka ntsina udjolewe inu ndje nsitiri mndru, yatsudjisitiri. Nyi mahakama, nyi manakama ya Komori, na nyi mbayi za majuge, na nyi mbayi za maavoka, parce que piya mrende ya sawa. Mrende hamba, mlale, Azali ngumwambiyo nina mlale, mlala. Azali hamba na mdjuhe, mdjuha. Ngamhezwe dji pvanu, nimrongozeni. Kana mwone haya, mkene mba ubinadamu. Mwonese udhwamana. Ye pvanu msomo hanyu unu, unu msomo ndahu. Msomo wa widzi. Wa urara sharia. Wa barudhuli. Hata mdjundru wandru washe wadhubu parani ngwalilawo. Haudayi ze haki zahawo. Bo mahakama ya shonga ya widzi. Na mrentsi bo nyandru mlo mahakama, mwone haya. Ba ngazirisawo. Sha ngamdjuso dji pvanu. E pvanu wandru walo mahakama, e majuge wanu ne maavoka. E wanu ngwaona wandru washe, nyi wandru washe. Mlo mahakama. Mlo maavokate. Na muhime mdjailiye mndru mshe hama ndanyi. Mtsidja mrariwa no wanazidjomba wanu. Naone interview yahe mwanamshe juzi yakaudjirezone pvala, tsi denge wo mndru kana daho djema, yatolwa ndani, yatreno ndziani quand même ula tsi ubinadamu. Ula tsi usilamu, nyi mafundo. Nyi mafundo ya Komori, na mdjuhe mfunguwe mafundo yahanyu. Hauka ntsina udja pvanu nambe nyi mafundi. Nyi tsi mafundi, nyi mafunyuha. Hauka fundi yasoma, yadjuwa dini, yadjuwa usilamu, nadjaye haki na ntaye haki yahe mwana mkomori yamnike. Hauka tsi denge, wakati naona mndru mshe mfana nami, na wana walona nyumba, watreno pvondze, walalao ndziani, na ngwaona nyumba. Nyinyi wandru washe mwaka pvala, nyi wanawashe ngamumtukuzoni, wo mdzadze hangu ne mwanamshe wakaudayi ze haki zahanyu. Mdja pvala mwamba mziniwa. Ne mazavoka, parce que ngapvo mazavoka Komori sha kapvatsi maavoka. Ngamlindo mdayi haki yahanyu sandayi. Ngamlindo haki yahanyu mdje mdayi sandayi. Na mke radhi. Eka mdja yapvo, mtsidja mdo hamba kana ngamwaminio mahakama. Hauka pvoka wanadamu nge pvwadjoka mahakama. Mtsido dja na mke radhi. Nyi madani hatru kamdja muhimi yapvo na msubuti mdo oze. Murongowa. Mtsido dja yapvo mwamba kana riamini mahakama. E pvanu nyi nganyi mahakama. Badi pvoka daula. Pvwaka wandru wasoma sharia. Pvwaka wandru wadjuwa droit. Nge wandru wadjo hima wambe ngapvo mahakama. Hauka nyi wana mndru mshe hama ndami. Wadjihundro pareni na unu wana aho. Ketsubidi udje yapvo udjo wambe ngapvo mahakama. Ketsubidi yapvo wambe kana ngo amini ye mahakama. Hauka, pvoka mahakama nge udjo uyi amini. Hauka wewe mdzadze. Ngamhudailiyo ze haki zaho, Mnyezi Mngu yahunike e haki yaho. Biidhinillahi, kala Mngu nandze Mnyezi Mngu yahunike haki yaho. Sha nyinyi mwahundra wandru sirikali. Wauwa bapvale, wamdziha ne madzi, ne le kodjo, wauwa Aimani, wamtrasa sheni, wambaliya unda mvurizo mdji wa Vuvuni, warulilia Gazo, warulilia Muslimu, warulilia Fayadi, watsupvira mahakama. Hapvo namkentsi ka wao tsi ndo wadjoka wamwaniliani nyumba, hauka wadjo trende, wafanye mahakama yao wana hatru, wawarahitswa. Mnyezi Mngu adjo warumilo wahao pvao ka zila zo ndjema. Hauka ni ndjema pvanu yasandjiye sirikali, izo ndizo pvatsu waombele yao, watsupvitsa mahakama. Leo namkiradhi, nyi wandru washe wa Komori, na nyi wanaume, mtsidwe mapvo amba kala ngamwaminio mahakama. Hauka pvoka wandru waume, wasoma sharia, wadjuwao droit, wadjuwao binadamu, wadjuwao sheo, wadjuwao imani, nge wadjo endesa mahakama. She ntsi yahatru, karitsina ntsi, karitsina daula, ngeridje rikene mahakama. Namnambiye, ye mndru ulo mahakama ula, udjo sharia. Na pvapvo mndru yanime pvanu, yanambiye mndru ulo mahakama, mndru avocat, hau juge udjo sharia. Wedzi wa pvungufu, wedzi wa pvungufu, wedzi wa pvungufu. Nde mahakama wende wata, wende wahibibuzi, wadja wanikiwa, warenge wale. Nde mahakama warengao mwana ya viole ya rola hitswa wambadilo na kontriki. Namkiradhi. Leo nde mahakama nde rindjiao pvanu, rimrongozenyi wanu wana zidjomba. Mlo hamwe le djumba lwanduzanya mabushini, namkiradhi mwone haya. Mtsuwe mabubu madu yao. Mlatse pvo mtsona sharia. Hauka nyinyi, yenyi mndru nguriyo hambeze kweli ngono avocat, hadja pvanu, ngwambo, pvala idjo mkinishiha, idjo mkinishiha hindri, eyo nde namna wasoma. Usomo droit. Yapvo nge bidiyo kaudjapvo, uoze bo avocat, udjikaza uka avocat. Uhime urongowe. Wambe ze haki, apvo ngamdjo pvanu, ba mi mdrumshe, tsisikiti apvo naona ndrwasha madami, walo na nyumba, wavurizo ndziani, he haki yahawo, nge yapvo nyinyi bwana zidjomba, ma avocat, ma juge, na ole ganga la ministre la djwayi, droit mwisomo dahu, ima, bo mtsorumiye droit, na mdrumeshe imani. Bo mtsorumiya sharia, na mdrumiye ubinadamu, parce que mwamba nyi ma Islamu. Pvanu Usilamu, tsende mdeke mvaye siri, ne nkandu, ne kofia, mwende mkantsi, mdoshe théâtre. Yahe fundi wola, ntsudjuwa ula fundi opara ndopvi, fundi Tidjali Djai, Tidjali Djagi. Wono, iyo, yawo, apvo iyo tsi dini. Hauka nyi mafundo, ngarandzo rimwambiyeni nyi mafundo. Na mfungue ze nyifundo zahanyu, eka mdjo misirini, mwambe haki ya kibinadamu, mwambe dini namna kantsi. Mtsirenge dini inu, mwibadili na ezi. Mtsirenge dini inu, bo mafundi watru, mwibadili na rali shihwi. Ba ngamdjipva usheo, na nyi wandru wa sheo, nyi wandru mwasoma dini, na mrumiye dini, bo mafundi watru. Nyi wandru mlo hamwe le djumba la duzanya mabushini, mwamba msome mahakama, na msome, na mrongowe ze, ne sharia sha Komori. Shikale wenu mdja, ngamdikite wao. Ni koko habari, na mdjomba, na Athumani Makoshi, yapvo kamdjasoma sharia. Hauka sharia ndo nike haki mwenye ulo ne haki. Sha ngamrengo haki yahanyu, mrenge ulo na haki. Mnike utsona haki, ba ngamwandzo mwaposho yanyu yadjayi. Sha namlinde subhanahu wa Mnyezi Mngu wa Taala. Mnyezi Mngu ngudjo mrumiyani wanadamu wayi, wanadamu mayahudi hama ndanyi. Nyi wandru mwakantsi, mwangamizo entsi yahatru, mwangamizo wana hatru, mwangamize mdrumshe mwenye uzaya, mwangamizo wana hatru. Mnyezi Mngu ngudjo mlipvani, hauka ngamriredjezao dingoni, si wadzadze razaya, si wadzadze wandza imani, mritoshe imani shahatru, sha nyi wandru washe mwalolwa no wanadamu wanu. Na mwende bo utungu riwonao, ngamdjo wona utungu mweyira na unu si riwonao rilo pvanu ribabwao. Hauka o mdrumshe wa djwayi, ilazimu urongoze djwayi. Hauka ntsuvubwa koko makoshi. Hauka koko makoshi, wonde mwinyi, uona Muslimu, yaremwa mzinga, ni Lukumani mwanahe, yambe namdjerizini ritowe za mwe mdru wa hudjala yeye. Yadoto hamu, ha mswiba. Ba mdzadze wana wanu, kwadjaomba dua, kwadjazombeleya. Mdzadze yambe rudo yapvo, wono na ukomo rwalo uhitswa. Watsuparo hima pvanu, wahezadji, waonesa usikitifu wa mdzadze mwenye uradandzi. Athumani Makoshi yalo pvanu, yaono wana wa Komori pia wasidjiniao, wafao baharini, wafao, waviolewao. Athumani Makoshi yatsuparo hima pvanu, yahezadji yale dandzi lahe mwana Mkomori. Leo si wadzadze razaya rilo na dandzi, ngaridjo urongoa ukaramba kana. Kamdru katsushinda ya wana wo mhono. Mdru nazirongowe zisilawo ufubani ha mwanadamu. Ba ngaritabihao. Twabiya mbi, mala mafu. Mwakantsi mtongo usidjini entsi yahatru. Mrangamize maesha hatru. Mredjeze maesha he mdrumshe Mkomori dingoni bandhu lahatru. Mwingena mkeradhi. Bo mahakama, sha wao nuwatseshao, ndo wadzadze, wabalo wana hawo, wanda wakawanike mayi hahudji, madhwalimu, mafisidifu. Walo hamwa nyumba ele djumba lwa za nyamba Bushini, wakawalasa amini. Masikini wadzadze wazo wana wala, ngamuwasikiniyo. Ngamuwasikiniyo ba kwadja wabaliya, wawapveha majumba. Lidjo sharia. Ngamusikiniyo wadzadze wala. Nisikiniyo no wana. Hauka wana wawapveha lujuzi. Umara kaenda ya walise amini ya baina he, hauka tsi nde baina ya wana, hauka nde mbinga yahatru, wala maudu nde twama yahatru. Sha vide, yakaenda djivide mwiswahe. Nyi wadzadze mlo yapvo mona he mahakama ya Komori, msubuti kweli. Mvae mabubuyi. Na nyi wababa, mdjo mahakama me mwende mwarenge wadhwalimu wala, maadui, mafisidifu, mwanika amba ngwaliso wana hanyu amini. Yude pvanu rarudilia. Hanyi mahaka, nyi wadzadze mwaza wana wala na nyi wababa wala. Mwaono wananya, o wana hanyu waulawa wafao, pvatso mahakama. Ngambalo wana hanyu, mwende mwawanike madhwalimu. Mafisidifu, maadui, wawalise amini. Yo nde juzi nena kauturuku Mkomori. Juzi nena kauturuku mdzadze Mngazidja, mdzadze Mkomori, kairumbi shimlawo. Imani katsinisho. Tsitsa wandrenge mwana hangu kasomo. Nimbaliye nimhwezo mahuu, ende yapvwendro vina mhoga donera, nentsi mbishe mayahudji. Walo homo ele djumba lwa za nyama Bushini. Apvo nge tsika udja nimrongoza ni bo mahakama ngamdjokana. Kamtsuishe zo rambao. Sha haramu karidjo ulemewa. Kamtsulemewa urirema mbuda, pvatsu karina ulemwa raba kana mtsirireme ba ngarikozao. Ngamdjo uziya urirema, ngeri ziye rambe kana namziye ba ngarikozao. Sha raha bo mahakama, nyi wana zidjomba mlo mahakama, na nyi wana zidjomba mlo majuge, na nyi wo mna idjomba wadjayo ha madjashafi. Tsena ngampeze ze mo zahatru parce que leo rilemewa. Hauka tsikao naone mdzadze wola, tsidenge. Mdzadze abala wana. Witsuka pvala nge hamwa ntsi ya kidjeni, ngurendwa nayi, sha la ila ntsi yambwa ntsi ya kiislamu ya ndrabo ya unafiki. Hauka uislamu urilawa. Na ndo islamu, undra mwana ya ulwawa, ya dziwa na madzi, na kodjo, watsubu ha fundi ya zambe. Kaiza ndrongo zinu zipviri na, sha, wahimi, wamba Athumani atrilwa tiyo le kodjo ngalirohwao, wahimi pvanu ngwadeyao mndru. Ele, nge izo. Wahimi mafundi wambe pvanu wanadja mwahimi bakana, harishi ila tsi sheo, ula tsi usilamu, ila tsi nde kabila hatru, ando upvunguha, pvo mapvunguha. Ngo usilamu watru ndo urenga wananyanyi, muwawe wafe, muwatesa sheni, mwawadzihe na madzi na kodjo. Ula nde usilamu wa hanyu. Ila nde dini ya hanyu. Sha o mndru amba kana kodjo ngalishindao mndru. Pvala hapvwa sheo. Pvala hamenya ha dépassé ze bornes. Sha nyinyi murwa wandru hitswa. Mdziha wandru na madzi. Mrenga ushonde mwenda mwafiro wana hanyu. Mwendjo mapolisi mwarongoa wana hanyu mwawafira. Bo maministri nanyi majeshi. Ula ndo usilamu. Hau. Mashallah. Mnyezi Mungu namvukisha ni ba. Eza nkili za hanyu kazitiyo pvanu ziliyo. Mrongoze Belu. Bo Belu. Ubuwa chambre froide ndahu bo Belu. Udje ulawa yapvo. Upvayo msiri nele koshi nele sandale tu udjo ime apvo. Udo kaziza wandru prix ya mfi. Ndjiyo la douane ba ula ndo halazimu ndjiye. Ndjiya mwe mahaluka. Iyo ndo halazimu ndje bo Belu. Sha lawe mlozi wa wandru. Eka bale mfi yahe, ngudjo huze namna yandzao, bo Belu. Belu kudja buwa chambre froide. Ministri waho mhogo ne ndrovi ne batsi. No mdjazo wahe wa marabi ya hanyu anyi, hubuwa hindri bo Msaidiye. Nge udje ukaze prix ya ndrovi na mhogo. Bahi bo ngaridjo pvanu rimwambiye oni. Ngamrambiyao ziriho zawo. Pvatsu sitsoyo renge bali pvapvo rodja rumremani. Hauka izo mrendao, nizo mfanyao, kazitsuridjipviya. Hapvo eka ngapvo wandru wadjo kantsi, waone ka izo mwambao ngazirandjeo wandru wadjina, sisi kazitsurirandje, ngaridjo dja pvanu pvatsu ridje rido mrakauwa, rorenge bali romremani. Hauka bo Belu, unambiye, emna vedette ulo naye. Udongo hauka juzi, emtukufu mdjamalifu Mohamed Sambi, habale ze vedette hadja zi hantsi yapvo, habuwa ulozi, habala vedette hadja zi hantsi yapvo, habuwa malozi. Sha pvo mlo wamenyefu, mlo wangamifu, mlo wa sidjini funtsi. Mtsodjo paro kadja mabani hanyu. Sha mtsodoro hamwe bala mikoba. Mwenda mumeya, bahi ngamdjo nda mwameye hata umwiso, ngamdjo utrina mapvo hamwe ze siri za hanyu. Ima ministri mlo hamwe mwadunga mze Athumani. Ngamdjo nda mwameye hata umwiso, ngamdjo mnikwa mapvuhu. Wo ndo mwiso hanyu. Apvo nge leo bo Belu tsidja apvo, dja udo kaza prix ya mfi. Kanga unazo hamba, ndjo la douane. Ndjo mahakama. Ndjo haize mpo. Ndji hamwe ze baki. Hauka mongoni mwa usiku kaurongoa kamba kana. Wewe ngoro hitswa wewe, pvayamba riye balele gari dja ipvahiza. Hauka, wewe hamba habari, wewe hamba, wewe nde ubalio chauffeur, wewe nde urohitswa, pvaha habari nde ubalio e pompier, idja irengo hafa. Rishiye le kalima ilo, esiku mwakaule shambwa nyi ritadji. Apvo nge bo Msaidiye. Ministri waho mdjazo, waho ndrovi, waho mhogo. Na wewe bo Belu. Ministri wa udo hamba kana, rimuwa, inga mdjo ka ufanyika rimuwani. Naam. Zilingana nawe. Hauka hanyu aho tsi hanya ya hamba ndro, sha hanyu aho hanya ya hamba nayi. Sha leo rika udja rimrongozeni. Bo mahakama. Rimwambiyeni kaone ase. Na mweseye. Mkene imani. Na mweseye. Mkane mwaporeho msikiniyo wadzadze wala. Na nyinyi, amhozo dji pvanu. Na mrentsi, kamimi pvanu, tsoba mwamini mahakama. Nganyi aminifu, mahakama ndayi. Uparo isha mwidzi, gambe, wamuamini, umrentso ndani yaho. Bwidzi, wakati kaudjo kalinu bwidzi ngalihibao. Ngodjo bwenyu baho umrentso wakati kao ngodjo kalinu bwidzi. Ha? Bo wadjomba hatru, bo wanaume hatru, bo wadzadze hatru. Apvo nge namkeradhi, kamdja mwimi yapvo, mtsudo amba mwamini mahakama. Parce que kamtsina mahakama. Nganya mwanadamu mwedzi. Mwanadamu watsodjo sharia. Mwanadamu watsona imani, watsona subra. Hauka watsosoma, watsorumia ila embapvi ntiti wenda wasoma watsuelewa. Eno warumia ubinadamu. Warumeshe imani. Sha kamtsina imani. Kamtsurumia ila mbapvi mbi mwenda mwasoma. Kamtsurumeshe imani. Kamtsurumia ula usilamu, bo mwabanyi wasilamu wa ndrabo. Sha Mnyezi Mungu hamwantsini na roho mbi na moyo, bahi ngarurongoza bo djaye. Bo dja. Djaye ngarurongoza uka bo Mngu ahipvendze, kudjadjokana irumbi. Sha mdzadze. Hauka isuku ye mdrumshe waho, Mnyezi Mngu yadjo humrehemu ne mwana. Hudjibiwa za hundra. Parce que djeli kudjadjibiwa, udjokana irumbi no wana waho. Hauka kamtswele wo binadamu. Hauka Sambi yahurenga bo djwayi, yahutowa, ani yakahutowe hamu. Akaniyo, wakati kahuparisa déception, rika hamba pvala ila déception. Sha ridja rihundru ukana ila bonheur ndiyo Mnyezi Mngu yakahunikayo. Hauka imani kutsinishwa no mndru, wafiwa wana waho, ne mdrumshe ha dharuba. Kaulazimu haina imani bo djaye ukenisho. Haina subra Mnyezi Mngu yahupveyo, wo mndru waonesho kuyila bo djaye. Sha imani ihulawa. Subra ihulawa. Mapesa na utezevu sheri na bonezi na unyambi. Bahi ngarurongoza bo ministri wahe ntorenge ya mahakama. Kana mpeze ze mo zahanyu, mnike mwendza haki. Mretse ze twabiya mbi. Nyo mala mafu, mrumio binadamu. Umtsoromie sharia mutsonisho na mrumio binadamu. Apvanu wandru washe hanyu. Yanu masonko, okwadji umrongozani. Epvalu be Sambi hari hatsorengele dalau ya hali hamdisini nyontsi piya. Mrende ha makawakibu. Mrende ha masulu. Hapvenge ngaridjo pvanu. Rimrongozeni. Haini wakati mdjorenga mbuda mrireme. Sitso mwambiani kana no na mziye ba ngarikozao. Kangapvo wadjibiwao. Kapvo watsodjibiwa. Moi, je n'ai rien à foutre les gens qui sont pas contents. Ngamrongozo wanadamu walona imani, parce que ngamdjoka ngamdungwa wendji pvanu, no wandru walona imani. Na Mnyezi Mngu nyi wandru mundungao. Mnyezi Mngu namnikeni imani. Mnyezi Mngu namtsaulieni ze dua ndjema za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yarinikezo. Mnyezi Mngu namkusudieni dua ndjema. Mnyezi Mngu namnikeni ze tusa za kiislamu. Hanyi wandru mundungao. Nanyi wandru mdjoka udja mundunge. Ngamumniko no utukufu wahanyu. Ngamumniko ubinadamu wahanyu. Mnyezi Mngu namhezeni dju. Mnyezi Mngu namdaleni wana maislamu. Haina mndru yahima pvanu undungo. Ulona unsaidiyo ye shikoza shahangu. Ngamumniko no utukufu. Mnyezi Mngu udjo mdalani wanu maislamu. Mnyezi Mngu udjo mdalani wasuluhivu. Mnyezi Mngu udjo mtukuzani. Ne tsumu nyi tukufu yinu, Mnyezi Mngu aridjo witimizi, ha salama salimina, ridje rifunge na yasaya na asaya. Rikene muo rilele wana hatru, rikene muo ritsike harimwa madjitso, sha rike ha raha na furaha. Mnyezi Mngu atukuze ntsi yahatru. Bo wakati naono wanawashe wala wavurizo pareni, ça m'a fait mal. Na nambwadzi, tsivurizwa pareni, hamwa ntsi ya kidjeni. Sha nde ntsi yahangu, ye nyumba hangu, nitolwa. Wabuhe wedzi wadwamba unike mapesa ba mdjona na udja ili ye dossier yaho ngedjo upvira. Na pvala lila bwidzi gambe. Bahi ngamumtsahwani. Nyi mwanamshe, juzi wakamwa kwafanya interview. Namdonese. Owedzi wa madzi wanu wadja warinakeoni. Na mwavumbuwe, ba mwidzi, weka dodzi, hwa shele atsotoka hwa maudu. Hende hapvo mndru adjine sheitwa. Djo wandru walo mahakama. Wenge. Si tsi wandru wa politique. Si wana wa Komori. Ngarikozao eziripvirao. Ngarikozao ezirihundrao mwe ntsi yahatru. Sha Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo ridjibuliya neka karitsura za nvu za bure. Mnyezi Mngu ngudjo rikusudiya ezidjo kana heri. Mnyezi Mngu ngudjo rinika utukufu. Mnyezi Mngu ngudjo risudiya, ngudjo rikusudiya. Haize swala zatru riziswaliyo, eze swala za ntsanu za usiku. Mnyezi Mngu ngudjo rikusudiya ezidjo kana heri. Mdrumshe Mkomori, djuse sheitwani ngoyi, ngarilindao ndi. Nasi, mdzadze habari nguri kupvweze ndrovu zahatru, rwana hatru djasi opvontsi, rawahundra mana. Mdzadze habari, ngarutsaho hadja. Usikidiyo wana wa Komori. Athumani Makoshi, ngarusaidiyao, ngaruhambiyao. Saidie wana wa Komori. Nyi manakama, mlo manakamani, mwamba msomo sharia, na mnike ulo na haki. Ba, hunu ridja ritembeye, sho hatru niho rendawo iyo. No wakati iyo ridjoka henda iyo, kapvatsu djoka angalia mndru. Mndru katsu mundro hunu, maudu yadjo enda ona ndro. Mndru atsirenge raha hunu. Hadi waza izo yadjoka henda yaone. Mziyo pvanu. Mbushiriyo, nyi mafani wahangu. Mwanidunga nanyi mdjoka udja mundunge, ngamumbushiriyoni bahati ndjema, na mwiso mwema, ranyi, ruwana, neze fami, hamu mnikone ze ntosa za kiislamu, Mnyezi Mungu udjo ritukuzo mwezi mtukufu unu, yarikusudiye zidjoka na heri, yarikusudiye zidjoka na mwafaka nasi, yarikusudiye zidjo ritukuza, yarirende wana maislamu, neke tsumu rifunga we yinu, Mnyezi Mungu yaikubaliye, yarinike shifa wana hatru, no wanaume hatru, Mnyezi Mungu yaritulize ze roho, Mnyezi Mungu yarinipve imani, Mnyezi Mungu yaripve subra, Mnyezi Mungu yaritulize ze roho zahatru, ridodjuwa ka pvanu hunu ridja ritembeye, sha iyo ridjoka henda ndo ha Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Utukufu na ujamalifu ndo nimnikao nyi mafani wahangu, mwanidunga nanyi mdjoka hundunga, mumbushiriyoni umuri mde, inshallah taala.